Nshuti bagenzi muriko muradukurikira turabahaye ikaze mu kiganiro Tera Imbere. Ikiganiro mutegurirwa n'igisata kijeje kumenyesha makuru mu bushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano. Mu kiganiro c'uyu munsi tukaba tuza kubashikana mu ntara ya Mwaro, aho twagendeye amakomine amwamwe agize iyo ntara mu ntumbero yo kwirabira ingene umwimbu w'ibiterwa mbumbarugo na cane cane w'ibigori wifashe. Buramatari w'iyo ntara yaratubwiye muri rusangi ingene umwimbu wifashe, yongera arabeshuza ibihuha vyari bigize imisi bica ku mbuga ngurukana bumenyi yuko muri iyo ntara hoba hibonekeza inzara. Urakoze kumbaza ico kibazo, ahubwo ndatangaye uko iyo nkuru wayitanze mubaza ko atavuka mu ntara ya Mwaro, kuko nimba ari intara icyamsho gitekanye mu makumyabiri n'atandatu intara ya Mwaro, iki naco ku bintu bijyanye n'inzara mu ntara ya Mwaro, inzara turayibaza ndibaza ko twayumva ahandi. Igituma si ikindi, aho mwazananye ngira mwaje mwaraba nk'ubu ukuma barabara huza imifuko y'ibiraya, mugira n'imana ko mwaje ku munsi w'isoko, mwaje kuca ku isoko murabe isoko ya Mwaro nk'ubu yuzuye ibintu abantu bashoye. Barashora ibijumbu, barashora ibitoki, barashora imyumbati, barashora amashu, barashora ibintu vyinshi barima. Ahandi rero umuntu yabatanze iyo nkuru yarabeshe cyane, bimwe bitagira izina, kuko twebwe naba ndabivuga aho intara Mwaro yahezagijwe n'ukuntu Imana yayipanze. Uravye amaprovincial, intara Mwaro igizwe n'intara kamwa zitatu, igizwe n'Ubututsi, Umugamba n'Ikirimiro. Sinzi ko intara yindi ifise izo ntara kamwe. Urumva mu Mugamba bafite ibyo barima byo Mugamba, barima ibigori, barima ingano, barima ibiraya, barima ubushaza, barima ibiharage, barima n'ibitoki. Mu ntara Kirundo naho barima ibijumbu, barima imyumbati, barima ibitoki, barima ibiharage. Iyi ntara ya Mwaro nibaza ko abo je n'amanara bivuze nibaza ko yako kuba ari ikigega cy'igihugu mu bintu by'uburimyi n'ubworozi. Rero umuntu yavuze iyo nkuru nibaza ko ni igitutsi mu gucyunza intara. Ikindi rero intara ya Mwaro yinayisangije, muraja gutembera mugende murabe, nta muntu uzosanga iri parasega. Erega abashonje abagwe bagenda barasega, ugasanga hari umuntu araho kwibarabara naho muhagarara ati mpa 10, mpa 20, nta n'umwe ushobora kuronka. Ariko mu ntara zindi hari aho usanga umwe cyangwa babiri. Rero intara ya Mwaro ni intara itekanye cyane ku bintu bijanye n'umutekano wo ku mubiri, umutekano w'umuntu. Abantu bavuze gutyo rero nibaza ko barafite intumbero. Nk'ubu two turavugana n'abariko barimbura ibiraya vyinshi cyane ku rugero runini batahora bimburako, kuko baritavye kanyakamo ku mukuru w'igihugu igihe avuze ati ndasavye, igihe avumereye ati ahantu hari igiti kitaribwa haje igiti kiribwa. Ikiyo turagira ko ingorane ahubwo muri iyi minsi ni uko aho hantu hose hahora ibiti baraharima, hari imirima. Ubura amakara nico gituma naduze, murabe Bujumbura amakara yaduze, hagiye yaduze kubera amakara menshi yava Mwaro
ahantu hose barondera amakara yo gucana bamanukana Bujumbura bajana hirya no hino ubu hari imirima none mbona gute aho hantu hose harimye hiyonge ku bantu bahora harimwa kuri uyu munsi rero ho hari amapfa imwana uwo muntu yarahuguje yagwa yanahuguje yavuze ikinyuma kicambaye ubusa. Arantubwira kandi ko muri iyo ntara mu bijanye no gushingura umwimbu abene gihugu bashingura mu bigega. Mu nkundire ndabasomere ibiharuro biriyo. Nk'ubu stock y'ibigori dufise turaje ku itariki 25 zo kwa kabiri muri komine Gisozi hariyo ibiro ibihumbi 151 n'ibiro 14 mu ntara ari muri komine Gisozi. Hanyuma muri komine Nyabihanga hari ibiro ibihumbi 283 n'ijana ndava hariyo ibiro 180 kandi vyiza bizwe neza hari byose ndabariye nta nakimwe cyaboze hanyuma ko nabariye yuko intara ya Mwaro ukuntu imeze rero twebwe niyo bimbuye ibigori ntibakunda gushira mu mahangare bashira mu bigega nicyo taniye ko n'izindi ntara zindireye mu ntara niho honyine ushobora ugasanga ibigega biracyariho bimbura mu bigega reka abantu bajana kenshi mu mahangare n'abantu babagize gute batagira ibigega batafise babika muhiri wabo. Twebwe rero n'ibyo yaje kubika mu mahangare no kugerura kuva kera navyibuka jewe baragira bati umwimbu urenze ko rabo mu bike muzobikira imbuto akozwe baritunganya ndetse abantu babahaye ibiharuro ko bikwiye. Naratangaye ejo nagiye numva umuntu telefone barashaka ari akora mu yanagesa nkuko nyene bumvise iyo nkuru nkuko nyene ngo twagira tubazana ibigori ngo mu mahangare Mwaro kugira ngo muzobitugurishirize biruzuye ibindi bireze none yemo twobishira he magenda murabe habo nogira imana ndaje kubatumira twete ndabeke ihangare mu mahangare menshi ibigori bicuzuye muri hangare mucyo no mirima murabe abo dufisubwa ko bizoheza bigira gute ibyo tuko tuyimbura bizosanga ibindi bikiri muri zo hangare wanashaka n'ibindi bikiri mu kigega no mu kigo Anagesa aho muri iyo ntara ya Mwaro bakaba baratubwiye ko ibigega bibogaboga umwimbu w'ibigori abene gihugu bakaba baguma baza gusuma kuri ico kigo. Nakoze cyo nitwa turagabanye Arsena sanzwe mvuka mu ntara ya Mwaro komine Gisozi zone Nyakara musanzwe nkorera hano nyene ndandaza ibigori bya leta mu kigo Anagesa. Umwimbu mbona ngaha no ku mwaka uheze umwimbu washoboye kwinjira hano muri no hangare hose hamwe itoni 169 n'ibiro tugereranije ivyo bisigaye turavye kuntu tuko turadandaza nata controle iyaguye turakora turabona ko hasigaye itoni 120. Ayo makuru natwe twashobora kuyumva mugabo ku radio twebwe ntavyo twize tubona by'agashinyaguro twavuga ko byapfuwe ari nk'umufuko mugasanga uri mutubunzo umufuko umwe canke ibiri muri ayo matoni yose sinovuga ngo umwimbu warononekaye umwimbu wacu wakubiye barabihurumbira kuko tubirabira ku bakiriya twaronse no ku mafaranga tujana ku konti ukabangana ariko barasaba ko mu bagabanye bikunda ko leta yo yokora igiciro n'abene gihugu twahasanze bakaba bashima ibiciro basanzwe bagura ko ibigori ariko bakaba basaba leta ko yo bagabaniriza ibiciro. Ico giciro cyadushimisha mugabo burya naho kidushimisha twasaba ko mu dukorera bakadushira kwibeyi nto bitatuva aho cyo bicatana
byari bimaze igihe kuri bitatu ngaha twumvise bari inoti ya bibiri gusa tuza gusubira ngaha muga turasaba yuko badukorera igiciro kigakoroka basi boshira ku 1600. Mu ntumbero yo gukurikiza wa mugambi wa nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yuko umunwa wose woronka ico ufungura umufuko wose nawo ukaronka amafaranga, buramatari w'intara ya Mwaro akaba afishe ya mbere mu kuwushira mu ngiro, aho afise imirima y'ibiterwa bitandukanye akongera agakora n'ubworozi bw'inka. Muri kino kiganiro rero akaba atubwira icatumye yijukira uburimyi n'ubworozi. Urakoze cyane gituma nahisemo kurima, nakuze ndabikunda kandi ndabikora. Hama nca numva akamo kanye nshobora mukuru w'icacu Burundi ciza yavuze ati mu biro akazi ko mu biro gaheze ku mugoroba yakuja mu bubare genda mwiyungunganye mari cyo mwokora. Je nashishimira kuza kurima n'ukorora ibitungwa nja kubibereka kuko nasanze kujya bivuze ari birimo amahera atari make cyane, nta mahera atawuyemera ko ari menshi. Je nabonye ko nagize akarusho ku mahera nari mfise, ibintu biranzaniye amahera nti birasumbije kaniya cyane amahera aho ndonka mu kazi ka leta konyene, ariko bimaze kuba bibiri ndabona ko hariho amahera umusavye nk'ideni canke hariho amahera tobaki muzavye umugambi kubera ibi byo kurima. Wanashaka je ubundi mugwiza mbuto cyane cyane mu biraya. Mwabonye ko mu hajya kukivi hari inyuma mubona bari kwatera ibiraya vya nyuma, nateye muri iyi minsi hegitari zishika nka 5, ntera karubwa ndabe kubitocikirirwa n'abantu batarinda ati harabareka gutera mu zuba yatse ariko ryamye ryaka ahari iri kwira kanda none ko kugwa. Nari ibiraya rero n'ibigore mwana ko atari bibi kandi atari bike. Hamara cyane jano nyene kujya mpano yanyeshi mukuru w'igihugu cyacu Burundi bimwe byuka gata umufuko uronke amafaranga ariko mubona wo uronke ico ufungura. Rero ndatunze imiryango itari mike kujya mubona abakozi bari hajya umunsi wa 60 aho kenshi ndakoresha nkakoza shikiza nk'ijana 200 ku munsi. Mu ndatunze imiryango itari mike, nimbuye baronkako ukeneye imbuto ayironka gufi ukuntu babona none ntunganya n'indimo. Ubona ko nagize ibi twita twita imiserega ariko ni imikobeko kuko umukuru yavuga ati amazi mugiye mukayategera ashika mu mwonga atonganutse. Hariho kera murabona ukuntu hameze hari hacuritse, hari agashunguruko katari gato, amazi yaratemba agashika mu mwonga. Twe rutabiye ntitwatabira ngo turimbura, twatabira bajya bona mu kibande hariya bakimbura ibintu bimeze neza, natwe ugahura twimbuye duke ariko ubu rero uwo muti twarabutoye, nta nkukuri gitwara amase, nta nkukuri gitwara amazi, amazi turayagumya. Hanyuma amazi tuje kuyagumya nayo twatera ku miserege tugateraho ubwatsi bw'inka. Ahamaja kubiraba muri mwashika muhira ndafise inka ziramaze ko abone bakunda bavuga ngo nakabuguma ni nk'utubuguma tubice dutatu. Sinu tubuguma bashaka inka nziza nka zibice zitatu mwaja kuzirarira zijya neza zirahaga kwera iyo bubati tera ku mikobeko. Urumva nkora ico nkunda nakuze nkunda kandi sinari nasomye avuga yuko ico umuntu yakuza kunda kiri muto kurima ahubwo cyo bikuba cyatwego twese natwe w'indongozi tukerekana karorero kuko ni wa mugana sha mukuru bati umwera uvuga gupurwa kwira igihugu cose. Nkubabonye uko ndiko ndarima ndabona murabe naho imbere yanyu imbere yanje abantu bose mu gutera batera ku murongo, bose baratera imbingo ku mikobeko, turabaha imbuto hanyuma kandi birimo n'amafaranga aho kide. Hanyuma ndakunda kuvuga ibyo nasomye
muzona mu ndazi ko mubizi buryo Ubushinwa na Etazi kugira zitera imbere zaje guteza imbere imirima uburimyi n'ubworozi twe natwe nk'uko turiko turabigira abandi boca bagira uku kandi nazo kubonje bariko barabigira iyi nzara igahera hanyuma iheza n'amahoro bariho wa mugani baca mu kindi bati iyo rero mu ndaharaye inzara hazinduka inzigo nirigara ngo byaraheza abantu barafise akazi bakaza bakarima hanyuma kubera barako atamuryano ni bwicaye bari mwaro ni ibikorwa hajya abantu baja kwicana bafise umwanya wo gutegura kwicana uraza kwirigura kora kwirigura rima ugataha urushe hamukantu kwa bukebwa sukarima akaba rero ni ndayito occupation nziza yakamaro yego ubu bworozi n'indimo ubu bworozi bwo bushobora fasha iki amase muntu arima atagira amase amani bari ikintu kizimvye muri iyi minsi amase y'ikirundi umufuko ikabusunzi tuzuye bavuga ngo irijana utuzuye ubu 12 yumvira imifuko 14 ahandi yotabiri kuvangana ni hato cyane aho nkuba abonye hajya aho nampera kuvumbura naha ndafise aho navumbuye hahepa hanyuma kandi hari amase menshi amase ngo bakoresha rero mu kubera yaheze navumbuye nce kumbure ngabanyamahera naho ntagandi ko ngura amase ibivumbura mbega none aya mase y'ikirundi ayikizungu wewe ntimuyakenera birafashanya turavanga amase y'iki na ikizungu na fomi turavanga ikijanye n'ubwatsi byo bigenda gutera ubwatsi naberetse ajya ku mikobeko niyo rero mana afise izi nka naho ubona zingana uku nta nka nimwe uje ku mugoroba uhura imyeko zihaze kwa kiya kibingo bijya bwatsi monateye ku miserege urumva rero ukuntu ibintu byo kurima no korora bifashanye imirima ikenera amase nyamirima nayo utemwe ikibingo canke nk'ubigori goranye ko ari byinshi ncando ubwatsi bw'inka birafashanya ni kujya kugira ati mbega irigini n'inkoko hatanguye abene gihugu basanzwe bakora muri iyo mirima ya Buramatari bakaba bashima ukuntu bahakura amafaranga yo kwifashisha mu miryango yabo n'ubumenyi buheza bukabafasha mu miryango twebwe nk'ubunya turada tukarima yaduhaye ako kanoti natwe rero yaduhaye ako kanoti tukaza gusomera abantu ukaronka utwo turya noneho tuba dukora mbega ibijyanye n'imbuto no kurima kijambere hasho byabigishije ha yego urabona nk'ubunya turarima ama rero nawe abyigijije imbere akatuzanira ako kanoti nyine noneho tuba dukoze mbe ubona mu kibano kujya kuntu arima kijambere mwege mubona bibigisha iki twebwe biratwigisha kubera nka tuhaguriye akanoti bambe tuhaguriye ako kabuto natwe tuca tukajana kukoroza mu meze neza turajya neza mu mahoro ukaronka utwo dufungura ngaho nyene nawe ukaronka nk'utwo wikora kukigiza imbere abandi nyene bagaheza ibigega areze ibigori akajumbunya naho twagateye turaza turasoroma asize namaze kwakora ikintu kimwe gose binatanga kwakora nk'umusore none n'umundubatsi yamaze kwakura inka impene unaho mfise imbuto z'ibiraya nje ndatera nkura ngaha nkora amahanda yereka ngaba kaje baranka imbuto z'ibiraya nkaja gutera njya twese umuntu akomeye wese ategeza kurima no kuri kubera naje n'umwana navyabunzo mwigisha gukora muna kodze urarya ukagira gukaranka amaheresha mu mufuko umva nta butunzi busumba hambavu ibikorwa byo kurima no korora asanzwe akora Buramatari w'intara ya Mwaro akaba kandi asanzwe ari n'umugwizambuto y'ibiraya ariko kandi akaba yaramenyesheje ko muri iyo ntara basanzwe bafise ikibazo cyaho bashingura umwimbu n'umwimbu naronse w'ibiraya nk'umugwizambuto mubona ko nirira bitari bike n'abandi badakunda kwishima ngo bagira ngo nidukeye hanyuma rero ibiraya mubona ko yihangare yaruzuye nijya haruguru nyine nijya mwabonye hajya none yaruzuye hamaro
kenshi abarimyi ngone tugira ni naho tubika ibituba twimbuye iki twita mu kinofunofu ihangara kandi izi ngwara zifite jenyene abantu benshi bazifise hamwe tworonka abafasha badufasha dufate nko ku mutumba wose akabona ikihangara nabijyamanye mu na vy'ibigori biva hirya no hino vyo abiri hagufi na hagufi yaho hantu umuntu yabisoromeye niyo agiye kubigura ntiyo vunika ntiyo coka niyo uri kurimbura ukabishira hagufi biraryoshe rero nka nagize imana shenge nigenda sana ndagira utuntu wabona kandi gahangare harya kandi harya nari maze kwiyumvira kuja kurondera aho nkota ntanga mahera yuko tabwa no nkoshira iyi mbuto hamakira cyo mwabye ibigori n'ibigori bitari bike amaze kubigori bitari bike mwabye hageze ko tuvyimbura ubusi mbona aho nzovyimburira bajya bavuga rero ngo amapfi mwara murabona ko babeshe barabesha kandi cyane hama ibi biraya ntibibana n'ibigori hari ingwara ibigori byo kwandukiza ibiraya cyane mu gwiza mbuto utya gutanga ibiraya vyiza bikomeye bitagira akagwara ahandi ubura umurozi rero nasaba leta twisaba byinshi nayone naho rende muri iyo hamwe twoje hamwe abarundi tukaronka ububiko bw'ivyimburwa turonse amahangare nko ku mutumba akabihangare ku mutumba akabihangare vyotuma noneho n'abantu baca bagira ingoga zo kubana yabarima ko nk'ubu ibi biri ngaha umutima gusubira kuri ibiraya nanje ucusa n'ubuvune ko mbega hamwe no vyimbura no bishira nibigori mwayibonye mbega hamwe no kwimbira ibigori no bishira nabeze kera ko twimbura mu bigega mabonye ibigega rero tukeneye amahangare manini yatse nguko hamwe no turima tukimbura n'ibindi bihugu bibanye ibicofasha rero coha inguvu abarimyi igihe amahangare yoboneka hamwe umwimbu utari ingorane reka mvuga ingorane ko jewe umunyamwaro hageze kuba ingorane z'ibijumbu byageze kwerera rimwe hamwe utwaye ikingororo ca 5 gwasumigishwa buri ikibegeti mu nyuma uwabishoboye agati yabona bitahane uzomamera ugarutse mwashaka ngo ni ingorane asi ngwane mu nyuma cace kibare kubwire abari bashi bademukirwa haca yakurikira amapfa sinivuze ko ibyagiye biraba byo tubera karorero kugira tugire inguvu noneho gukosora amakosa yakozwe imbere izi mbuto zindaba zigura ariko rero abarundi barafite ukuntu bihebura n'ingoga izuba ryarabakanze benshi arabace bareka kurima ibiraba bahora barima baradebukirwa habuje amabugendere kuzorima mu mwonga ugasanga rero nivyo byose amahera muri ibi n'amahera menshi kandi n'amahera menshi ari muri ibi ari hamwe bidasohotse naho n'uruhombo rundi mwese mwariko muradukurikira aha niho dusozereye ikiganiro tera imbere naho ubutaha